Kia ora e te iwi e haere ake nei I te karere e ngā ue ana te ao tōranga pū I te putanga mai o ngā tatauranga o te wā I te variant poll a te reo tātaki o Aotearoa. No te ata hāpara nei I whakamaharatia I te parekura nui I Whakaari e ono tau ki muri nei. He ahi tuarua kua mumura ake ki te rohe tāpui o Tongariro. Hei tā te ratonga patuahi e 50 ōrau noiho o te kaha o taua ahi, kei raro I tō rātou mana, whakahaere. Nō reira, kei ngā amo tītoko I ngā wawata taumatarau o tua whakarere tēnā koutou katoa. E ngā ue ana te ao tōranga pū I te putanga mai o ngā tatauranga o te wā I te variant poll a te reo tātaki o Aotearoa. Kua heke te tautoko ki te pāti Māori, kua patua hoki te rōpū ka kāriki. Kei te piki te tautoko kia ngā hinara reipa me ACT, kei te tautonu te tautoko kia Aotearoa tuatahi. Nā reira ko wai e angi tū ana ko wai e piere nuku ana. Ai marika kei te wera haere te ahi a tū mā tauenga I te pakanga kia kāwanatanga a te rātau. Kei a te o Kiwa McLean, ngā whakamārama. He tau pōike, he tau hāwere te tau mā Christopher Luxon. I nā hoki rā e tipu haere ana te tautoko mō nā hinara I ngā patapatai a te reo tātaki. When I talk to Kiwis every week, they're telling us that they feel the economy is strengthening and the data's proving that, and that's just a good thing. He tā ngā manawa me ki I whai muri ngā kōhimu ki hai te tono kaiarahitanga a Chris Bishop I eke panuku. Today is a great day. Haunga te kitenga ona I ngā patapatai kia tū. Hei Premier. The National Party has an ongoing game of thrones internally. Goodness knows who'll be leading them into the next election. He wāwāhi te turituri warawara te mahi a Luxon. Well, I've got a lot of great ministers working incredibly hard, doing a fantastic job. You didn't have any concerns that he was plotting against you in any kind of way? No. No? Of course, I'd love to be ahead of National. I want to win the next election. I want to form a good, strong, stable government. Engari e tū pakari ai he kāwanatanga, me pakari hoki ngā hoa haumi, me te aha e heke haere ana te tautoko po te Pāti Māori. Is there a future whereby Maria Meno and Tākuta could be back in the party permanently? Well, that's an issue of trust, and it's been so badly broken that that's a very difficult issue. In my mind. Would you be willing to allow them back if that's what the party wanted? Well, the party doesn't want that. Tū ana ngā pihi o ngā kaipōti Māori I ngā riri tarawhare. If they can't sort it out within each other, within themselves, we are going to lose some seats. Time for some new leadership. They could do better. I think maybe we need a younger movement of people in replacement of Te Pāti Māori. I think the mentality of them is too old-fashioned. We all Māori at the end of the day. Yeah, I think better off just getting along with each other. I roto I te patapatai a te reo tātaki I whiua te pātai mēnā me noho tonu rānei ngā kai arahi I te Pāti Māori. He hautoru I whakae, tataki te haurua I whakahē, rua te kaumā iwa ōrau, kaore I te moho. Their movement heard them, their movement saw them, and their movement felt their absolute unity in going forward and taking this government out. Mātua rā te kōreroa David Seymour e whai huana ngā heke ngā tōta a tōna pāti. Well, it encourages us to keep our head down and our bum up, keep fixing what matters, and maybe there's more reward for that. He tohu e kātata mai ana te kōwhiri ngā pōti, e tū mai nei. Te o Kiwa McLean, te Karere. Hoi anō kua waimarie anō tātou I te pū kōrero o ngā kākāriki Huhana Linden. Me tōna kaha, tōna manawa nui ki te kōrero kia te karere. Ara, wiki atu, Huhana, anei anō te mihi nui kia koe tēnā koe. Tēnā koe te manaha o tira, tēnā koutou e te motu. E te tuahine, kua puta ngā tatauranga te variant poll, kua heke ngā kākāriki mā te whā ōrau ki te whitu ōrau noiho. Au e taukuri e hoa. Kua hanei koutou, ki mimiti haere ai te tautoko ki a koutou? Hore
kau ahau mātou e tino ware ana mo tēnei very impauna I te mea he maha e nei o ngā tatauranga e puta mai ana mo tēnei tau. Ko te aronga I nai nei ki te rautake mō te pōtitanga a motu e tū mai nei. Anō mō ngā wiki whakamutunga taira anō ki te krihimete. Me ngā mahi o tēnei kāwanatanga. Te hia kia uru mai ko atu I te rima te kau ngā ture ki roto I te whare pāremata mua I te krihimete. Nō reira e mahi kaha tonu ana te rōpu kākāriki a hauneina me wakuhoa kei konei ki roto I te whare pāremata e pakanga ana mo te taia me te ora o te tangata. Ko au hoki tētahi hua tūmeke I heke koutou I roto I ngā tatauranga o te wā I pōhe he au. I pai te haere a ngā kākāriki I tēnei wā, hoi anō tēnā kōrero tēnā, ko te pētihana. E pai ana. Ko te pētihana a te kāhui rangatira āiwi e hoa. Rua te kau mā whā mano, waitohu, kei runga. Ki te minita I ngā take mātauranga, ko te pūtake, waiho te tiriti o waitangi ki ngā poari kura. Hei papa kaue mā rātou, kaue tangohia. Engari, ai rānei ka whakarongo te minita. Taku whakapai me te kite I ōna kōrero ina nahi ki mua I te whare pāremata, ki mua I ngā iwi o te motu me ngā uniana, rawa ia e tino rongo ana. Ore kau ia e whai whakaro ana ki te reo o te Māori me tēnei mea te tiriti o waitangi ki roto I te ture. Nō reira, kua kite I te rahi, te mano o ngā kura, o ngā poari, o ngā tumuaki e puta mai ana ki te tautoko ki runga I te rārangi rangatira hoki. Nō reira he petihana nui, he kaha puta mai ana ngā kura, me te ki, me mautonu, me tū, ko tahi mo te tiriti o waitangi e mihi nui ana mo te rā petihana, e whakawaha ana I ngā āwangawanga o te hāpori whānui. Tētahi kaupapa e tino hāngai ana ki a koutou o ngā kākāriki ko te ture whakahaere rawa. Me te mohio iho, kei te whai te kāwanatanga kia whakakorengia e rātou te ture whakahaere rawa. Hea te pānga o tēnei ki te taia o kātahi ki te iwi Māori kārua. Tēnei ture whakahohoro nei, e hoki mai ana te rāpea apopo ka hoki mai tēnei ture. Me te tū a ngā pihi, te rōpu kākāri ki te mea, ko te hihia o ēnei panonitanga ko te whakahohoro ake I ngā mahi. Nō reira, a hauneina, he uri no Whangarei, me te hihia o tētahi kamupune Pākehā ki te kiri I te onepu ki Whangarei. Anō, era o ngā uri o te rāwhiti mō Waipiro Bay hoki, he maha ngā kaupapa whakahohoro e taimahana tō tātou iwi, me te hāpori tonu nō reira, koe ahau e kohi ana I ngā whakaro o te haukainga kia kawe haere ki roto I te whare, ki te whakakāhore I ngā mahi o tēnei kāwanatanga. Mohio tonu tāua ki te pakanga te tangata ki te taiao. Kei te mohio tāua ko wai katoa, ko te taiao katoa te mutunga o te rā. He whakahautanga anō hoki kei te kōkiri hia ki te manatū hauora. He ai ki ngā kōrero o te wā, e pā heke ana etahi tūranga Māori, etahi kaupapa hauora Māori, roto I taua manatū. Kua raru ke te rāngai hauora, kua ki te rā tāua, kua raru ke te rāngai hauora. Kāre kore, I nai anei ka raru ke atu, neha? Ai, e aroha ana ki ngā kaimahi Māori o te Wāhanga Māori ki roto I te manatū hauora. Mehe mea ka rereke anō me te iti haere o ngā kaimahi Māori ki roto I o ngā tari kāwanatanga ka pēhea tō tātou rautaki hauora Māori nei, anō te tūhono ki ngā iwi me ngā ratonga ki roto I te kāinga, te whakaiti hoki I te reo o te Māori ki roto I ngā mahi katoa o te manatū hauora. Nō reira, e aroha ana, e hoha ana, I te mea tāhi anō te kite I te whakarereke o te pūnaha hauora mo te whatuora me tēnei ture o te pai ora Healthy Futures I nai nei ko te aronga ki te manatū hauora. Nō reira, koia te taira o tēnei kāwanatanga. Te whakaiti ake I te tiriti o waitangi, te kore whai whakaro mo te hauora o te tangata me tō tātou iwi Māori hoki. Ka pai huhana, tino pai rawa atu tō whakakanohi I tō rōpū I ngā kākāriki, te whakatakato I ngā whakaaro o tō rōpū o ngā kākāriki. Ka mihi tonu ake a te karere ki a koe, Huhana Lyndon e te tuahine, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā no tātou katoa.
Kārawe, Huhana Linda ne tiwi o ngā kākāriki. Nā, no te ata hāpara nei whakamaharatia ai. Te parekura nui I Whakaari e ono tau ki muri. No te Tīhema, 2021 I hūwai a Whakaari. E whā te kaumā whitu tāngata I runga I te puia he tūruhi he kaimahi hoki no White Island Tours. I te mutungi ho, e rua te kaumā rua ngā tāngata I mate. Ko tētahi o ngā tū pāpaku kāri I kitea, ko tō Hayden Marshall Inman, he tamaiti nā Tongariro. Tēnei te rāta hupaka maharatanga mo te pahūtanga o Whakaari. He rau maharatanga ki te parekura nui o Whakaari. He maumaharatanga a tāhua ki te hapori. Hui mai ia tau. Kua ono tau mai anō I te pahūtanga, me te ahai ngau tonu ana te mamai I ngā whānau me te hapori. Never goes away either, eh? Although it's sort of been 6 years, it still hurts and it's still there. This is a very significant day for me personally. Being here, staying connected with families where possible. Sometimes we've had families who've come out to New Zealand just for this day. I te tekau mātahi meneti mai I te rua karaka o te iwa o Tīhema, 2021 I hu a Whakaari. E whā tekau mā whetū ngā tāngata I runga I te puia, he tūruhi, he kaimahi hoki no White Island Tours. Kai te ronga tonu te taumahatanga e nā tiawa ko te mahi tūruhi, tētahi kua aukati, a ngā haerenga ki runga I Whakaari, ko kore tērā I te nei wā. Anyone that goes through any sort of grief usually does it alone. They don't get the support. But, you know, Ngā Reo were wrapped around us and Whakatane wrapped around us. So, and the whole nation did really. So it's humbling. I te mutunga iho e rua te kaumā rua ngā tāngata I mate, ko tētahi o ngā tū pāpaku Karere I kitea, ko Hayden Marshall Inman, he tamaiti nā Tongariro. When we go out there, my daughter writes a letter to my brother every year and puts it under a rock, leaves it there, and every year we go back, it's still there. So it's pretty nice, it's pretty special. Me te aha hei tā Mark ko te kōingo nui o ngā whānau, kia whakatūria tētahi pou whakamahara I te rua te kaumārua I hinga I te parekura nui. It's a process and it's making sure we are culturally sensitive around where it is and how it looks. So we're just being guided by Ngā Reo at the moment. I see ex-mayor. E wai anō, kei roto I te pauri, te māramatanga, e whiti ana, moko nui ārangi, haere huka Edmonds, pūkāia. He ahi tuarua kua mumura ki te rohe tāpui o Tongariro, hei tā te ratonga patuahi, e rima te kau ōrau noiho o te kaha o taua ahi kei raro iho I tō rātou mana whakahaere. Kei reira ngā kai patuahi e whawhai ana ki taua ahi I tēnei wā tonu nei, kāre e kore, he whawhai auroa mo te roanga o te rā. No tērā marama ka pau te toru mano heketea I a mahuika te kai, I roto I te rohe tāpui o Tongariro. Hei tā te ratonga patuahi ko te ahi tuarua nei I mumura ke inanahi, ko horapa atu ki ngā wāhi I wera I te ahi tuatahi. Nā reira he painga tērā mo ngā kai patuahi, kia āraiti atu e rātou te taha tonga o te ahi manohi anō I te huri haere te ahunga o te hau I te ata nei. Ko te wehi ia mā te pērā, ka tīmata te ahi ki te takahi ara hou, ki ngā wāhi kaore I wera I te ahi tuatahi. Me te aha, kei reira ngā rākau ora e tupu ana. He tiwi hei muri ake I ngā whakatairanga, tērā pea ka raru ngā tamatoa I tā ngā kaiako me ngā kaimahi hauora o te kapa o Tonga, takahi I ngā tukanga a te NRL mo te kaitākoro tuki upoko. Kia mautonu mai. Hoki mai anō ki te Karere, tērā pea ka raru ngā tamatoa I tā ngā kaiako me ngā kaimahi hauora o te kapa o Tonga, takahi I ngā tukanga a te NRL mo te kaitākoro tuki upoko. Kua whakatewhatewa te NRL I te wharanga I pā ki ngā roro o Eli a katoa. Kāore ia e tākoro mo te katoa te tau 2021 I nā rā hoki te turuturu ngā toto ki o nā roro I te wā o te tākoro ki ngā kiwi I te rā marama me arawake ka tā ruturutu I te taha o te whira. Nō muri mai ka hā paraparatia o nā roro. Ko te tākuta tuarua o te kapa o Tonga a Hoani McFader, ko ia hoki te tākuta
puta tuarua o ngā tamatoa. Engari te rapea, ka hāmenetia ia ki te ruatau ki waho atu i te aoriki. Ko te kaimahi hauora tuarua o Tonga a Steve Dean, ko ia hoki te kai romi o ngā tamatoa. Kua ho atu e te NRL he whakatūpato o kawa ki aia. Ko enei tāngata anō hoki ka whakahaua tai kahatia nei e te NRL kia mahi anō. He hōtaka whakangungu kia piki ake ai o rātou māramatanga me aha i te wā o te tukinga me te wharanga o te upoko. Futuporo, ka tīmata ngā mahi a te kapa o pangoa te rātau ki te kapa no wiwi. Ka tū tēnei tākoro tuatahi o te tau ki te papatākoro hō ki o tautahi ko te kaha te ingoa. Kua pānui mai a Futuporo Aotearoa i ngā whakaritenga mo te kapa o pango i te roanga o te tau 2026. Hei te tuawha o Huarere te whakamātautau kia wiwi. Hei muri hoi tērā, ka tuki kia Itāria ki roto i te whanganui a tara. Ka tahi ka whakamanuhiri i a airani ki te papa o ngā anawai ki tā maki makaurau a te 18 o Huarere. Ko te tākoro whakamutunga ki roto o Aotearoa nei ka tū a te oke topa kia ahi tareiria, ko ia te tuatahi o ngā whakamātautau ipu Bledisloe erua ki a rātau. Nā, i te Futuporo ki te poitarawhiti, kua ōkawa te tono a te rohe poitarawhiti o Waikato me te Waiariki, kia tū he hui motuhake kia poitarawhiti Aotearoa. Ko te kaupapa ko ngā muhumuhutanga e pāna ki ngā whakahaere a te poari o poitarawhiti Aotearoa. Kua roa ngā māharahara e koro pupū ana e pāna ki te whakatārewatanga o Kahurangi Nolin Taurua i tōna tūranga, hei kai ako matua i ngā rarau he hiriwa me te whakahokinga ona ki reira. Tai atu rā hoki ki te anamata o te whakataetai ANZ Premiership. E mana ai te hia kia tū he pōtitanga whakapono kore ki te poari me tono ōkawa ngā rohe e toru o ngā rohe poitarawhiti e 5 o te motu kia tū he hui motuhake. Hei tā te hea o te poari o poitarawhiti Aotearoa, hei tā Matt Huarere, e rongoa nā rātau i te wairua o te tono kua takoto nei i a Waikato me te Waiariki, ka mahi nui rātau, kia hou anō, kia rena anō te hononga ki ngā rohe poitarawhiti e 5 o te motu katoa. Nō Karere TV, kia mau tonu mai, hei muri ake i ngā whakatairanga ka tirohia ngā huarere o te wā. Nō Karere TV, e ono tau kua hipa i te parekuratanga o ngā tāngata i Whakaari, kāre kore e tangi tonu ana a Ngāti Awa ki te hunga i mate. I utaina hoki e rātau he rāhui i taua wāra kia pai ai te tuku i te wairua o era i hurumutu i te mura o te ahi hau tipua. Anei te pūrongo i puta ake i a mātau i te tau 2021. I te pahūtanga mai o Whakaari, he roimata te kai a te iwi kāinga a Ngāti Awa. Kai te huri rā nā whakaaro ki te hunga nei kua parekurahia. Petahi he Māori, no mā tātua hoki, no te kāinga nei, no te teko, tetahi no tūhoi, tetahi no te whānapanui. Wetahi no ngā hau e whao te ao. Ko te kimi te nanau i te ngākari. Ko te tahu whakaalo ki ngā whānau. E ai ki ngā kōrero te wā, ko te nuinga o ngā pārūrenga he manuhiri tuārangi he hunga tāpoi. Tai mai te rono i te pōra, i te parekura nei, wai atau ki wā mātau huamahi, tere tonu te whakai mai, nei te pōra, ka whakaari te hia nā moenga, mo te huna e hia i te alamai ki te moe. Engari tērā te tahi pātai kei te kurai o whakaaro me mutu rānei ngā mahi tāpoi ki runga o Whakaari. Hei tā pauro Tongaropo, nāna ngā takutaku rāhui i tuku i te atapō, me whakarongo kē ngā iwi ki ngā tohu a ngā atua, kei roto i ngā tohu o te tai ao. Ko te tangi tēnei o Whakaari ki a tātou. Ko te tohu tēnei o Whakaari, te Whakaari mai ana i ona kupu, ki te hunga e mohiu ana ki te whakarongo ki ona tohu. Mehe mea, ko te mea e whai nei koe, ara, ko te hiriwa, ko te kaura, koe rā te mea ka rango nai o taringa. Mehe mea, kai te whai atu koe i ngā tikanga o tātou mātua,
Ara, te mana atua, ko te mana whenua, ko te mana tipuna, ko te mana tangata, ko te mana o te mautere, he rere kē tō tirohanga. Engari hei taetahi, ko ia nei ko ngā piki me ngā heke o te mahi ki te tai ao. Me whakatāno, he wāno, hei tōtikaan, tēnā pēr, kua roha ke te ngākau o te puia Waiariki, hara mai, whakapiri mai ki au, reira anō, ka mahi a mai. He wāno, ka pukuriri a Whakaari, he wāno, ka nohoi raro i te manawa rangimari. E noho tārewa tonu ana te ao pōpō o ngā pakihi tāpoi kia mōhiotia rāno te roanga atu o tēnei parekura nui. Hania Douglas, te Karere. E whai ake nei ko ngā tohu Huarere. Koe nā ātātou kohinga kōrero i tēnei rā, tūrou, parea tūrou, Hawaii ki.